Matthew 6:19 to 34. Hedok. Belen-belen jihin heaven yok ji humbly ka. Jir awak belen-belen misambi torok jil lara humbly kuna ji hishiwa hala. Bere mushuwak. Belen-belen ondong kosalang kornak. Kring banyong konak maka balihirnya kwalir. Hago. Belen-belen jivi misambik ji eveng ba hishiwa ondon. Ji hala jindor ble heaven yok ji eveka. Bere mushuwak. Heaven orok. Be kosala korok wa ambulir. Kring banyong ko ambulir. Makawan be ekli hirnya ko ambulir. Karem huosik belen-belen ondon orok ji eveka. Os belen-belen jivi wawi jihin heaven nik ji evenahi. Sungguh wawu jihinga orok ikwa kishiwa oja. Hago os misambik ji evenahi. Sungguh wawu jihinga orok likwa kishiwa oja. Hedok. Misoko mejihi lamhom nandasir. Misoko mejihi lamhom nandasir. Os civiksi nanahi. Maharka wujihinga harakwasir. Hago. Os misoko mejihi kavaksi nanahi. Maharka wujihinga ndang nakwasir. Hago os RMG naha jinjik jihishi jimba. Nir ukru harandak ni yandanir. Os RMG jihishi naihi. Anggop sindang na arongko shiwak men susu undom nawajir. Hetok. Malar beg ma frijim jik lera unlanda yambu. Malar beg ma frijim jik lera unlanda yamburi. Os eramur hunai lar or rupshi lar or durakwari. Lar bawan or misi lar bawan halakwari. Hunda hom cir erem. Os yam belen-belen menden jik jik shawenai cir beg. Awi wasila kai siokok sikwa hishiwa ambujir. Hetok. Belen-belen jik ni hishomba shawe ni holo wahala. Cirin amusawendua. Belen-belen ol mame jin jele akwan jik jik hishomba shawe wahala. Hu chimba. Akwan belen ni akundan. Kowen belen ni fale kundan. Ondo menden jik hishomba shawe jik holo wahala. Bere mushuwak. Tos ni hishi ni liandan bek. Men akwanga kowenga frihik ni lianda ambunir. Wahaw. Abi ondon jiheyega. Lir bek lerawun laha akwan fakanda ambulir. Wahaw. Hako awi wasilaka jihi or hebenik linda lirin armek or hundalir. Hako cir awi ondon dikrinda jir. Pere mushuwak cirin armek or hunda ambuk. Karem jihi shindu. Wahaw. Cirin armek hundari. Os belen-belen misambik fe ondon jik holo nayi. Ondo am cirin jelenak nambi mendek jili kundas. Wahaw. Pere mushuwak kowen jik shomba shawendu. Mise amase ondon jiheyega. Arnek nawag jiheyendalir. Mise li os kowen li falenda hom nandasir hago. Pek leraun laha kowen lawanda ambulir. Wahaw. King Solomon kowe jiwiwawin falendariri. Hago mise amase ondo arme mendegli naha kowe jiwi ol or falendari ondon digrindarilir. Mise amase ondon bek nanda ambulir. Awagni heyawak sikwalir. Ushok lewas nenje mendek nakwalir. Hago. Awi wasilaka armek or hundalir. Unda osik. Peremji shindu. Cirin armek or hukwa ambu. Karem cimu shindu. Wahaw. Abag cirin armek hukwari. Cirin amusawendua. Belen-bele akwa uku. Kobe ondon cikci holo wahala. Awi wasilaka hi masin misinda ambu ondo. Ondon cik holo ndalir. Hago. Cir erem juhu wahala. Awu ji or hebenik linda ol ji lakwak ji hishiwa ondo anggop or heyewalir. Hago ji halashinak malakama jik or naham belen-bele ol ji hishiwan awak or haka. Karem wasik belen-bele ol ushok talakwan ji hishi wawu musyak ji hishiwa hala. Belen-bele ol ushok talakwa ondo ushokob nakwalira. Belen-bele ol awak talakwa awakob nakwalira. Karem wasik cir awang belen-bele usyok talakwan ji hishi ji holo wala.